Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jezu, zmęczony wędrówką pośród upalnego południa, siadłeś przy studni Jakuba, by nas orzeźwić swym słowem. Tam obiecałeś nam wodę krzepiącą w drodze ku Bogu, która swe źródło ma w Tobie i moc przywraca znużonym. Z Tobą, dla Ciebie i w Tobie pragniemy dzień ten uświęcić, aby nasz skromny wysiłek wysławiał Boga z radością. Ojcu i Tobie, o Chryste, z Najświętszym Duchem Miłości, chwała niech będzie na wieki, a pokój ludziom na ziemi. Amen. Gdy Szaweł zbliżał się do Damaszku, w samo południe olśniła go nagle światłość z nieba. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Przysiągłem i postanawiam przestrzegać Twych sprawiedliwych wyroków. Panie, bardzo jestem udręczony. Zachowaj mnie przy życiu, jak mi obiecałeś. Przyjmij, Panie, ofiary ust moich i naucz mnie Twoich wyroków. Moje życie jest wciąż w niebezpieczeństwie, lecz prawa Twego nie zapominam. Grzesznicy zastawili na mnie sidła, lecz nie zboczyłem od Twoich postanowień. Napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Nakłaniam swoje serce, by wypełniało Twe ustawy na wieki i na zawsze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Racz mnie wybawić, Boże. Panie, pośpiesz mi z pomocą. Niech się okryją rumieńcem wstydu ci, którzy godzą na moje życie. Niech ustąpią okryci wstydem ci, którzy z moich nieszczęść się weselą. Niechaj odstąpią okryci hańbą, którzy drwią ze mnie. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają. Niech zawsze mówią: Bóg jest wielki, ci, którzy pragną Twojej pomocy. Ja zaś jestem ubogi i nędzny. Boże, pośpiesz mi z pomocą. Tyś wspomożyciel mój i wybawca. Nie zwlekaj więc, Panie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiamy Cię, Boże, wielbimy, chwalimy Twoje imię, rozgłaszamy Twe cuda. Gdy ja porę wyznaczę, odbędę sąd sprawiedliwy. Choćby się chwiała ziemia ze wszystkimi mieszkańcami, ja umacniam jej filary. Mówię zuchwalcom: nie bądźcie zuchwali, a do bezbożnych nie podnoście głowy. Nie podnoście głowy przeciwko niebu, nie mówcie zuchwale przeciw Bogu, bo sąd nie przychodzi ze wschodu czy zachodu, ani z gór, ani z pustyni, lecz sam Bóg jest sędzią. Jednego poniża, drugiego wywyższa, bo w ręku Pana jest kielich, pieniący się przyprawionym winem. On z niego nalewa, aż do dna go wypiją. Pić będą wszyscy niegodziwi tej ziemi. Ja zaś będę radował się na wieki. Zaśpiewam Bogu Jakuba. Skruszę pychę wszystkich niegodziwych, a głowa sprawiedliwego się wzniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gdy Szaweł zbliżał się do Damaszku, w samo południe olśniła go nagle światłość z nieba. Nad miarę obfitą okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Nauka to zasługująca na wiarę i godna całkowitego uznania, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników, spośród których ja jestem pierwszy. Ty, Panie, zapalasz moją pochodnię. Boże mój, rozjaśnij moje ciemności. Módlmy się. Wszechmogący Boże, obchodzimy dzisiaj nawrócenie świętego Pawła Apostoła, którego powołałeś do głoszenia dobrej nowiny wszystkim narodom. Spraw, abyśmy za jego przykładem dążyli do Ciebie i świadczyli wobec świata o prawdzie Twojej Ewangelii. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.